Ministra Saúde klarifika katak, stok ai-moruk la iha problema. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta semana ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral halo klarifikasaun ba Primeiru-Ministru interinu no membru governu sira kona-ba ahi mate iha Hospital Nasionál no problema stok ai-moruk. Iha klarifikasaun ne'e, Elia rejeita informasaun husi públiku kona-ba falta ai-moruk, tanba tuir nia daudaun ne'e stok ai-moruk sufisiente hela iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Públiku ninia krítika, opozisaun sira-nia krítika sobre menus de ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares, menus de médiku, enfermeirus ou parteirus sira-nian, i halo apresiasaun, halo observasaun ba pontu situasaun sira-ne'e, i rona hosi ministériu relevante sira para haree oinsá kestaun saida maka akontese ne'e loos duni ka lae. Versaun Ministra Saúde nian dehan katak stok ai-moruk iha armazén iha hela. Entaun, ita haree katak se iha hela, entaun, distribuisaun ai-moruk ba sentru saúde ne'e tenke efetivu para depois hapara ona situasaun ida públiku ninia lamentasaun ba menus ai-moruk iha hospital sira, liuliu ai-moruk sira be importante ba moras-moras sira, hanesan tensaun ninian, parasetamol, ne'ebé ke tuir opiniaun dehan la iha, mas ohin hosi diskusaun ho Señora Ministra Saúde nian, dehan katak informasaun ne'e la loos, mas nafatin pozisaun Konsellu Ministru atu husu nafatin ba Ministériu Saúde atu haree kestaun ne'e ho detalle, ho didi'ak, problema ne'e iha ne'ebé. Antes ne'e, portavós Komisaun Ekipa Integradu Ministériu Saúde, Vidal de Jesus Lopes, rekoñese ai-moruk barak mak mamuk iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi obriga pesoál saúde sira pasa reseitas ba pasiente sira atu sosa rasik ai-moruk iha klínika privada sira. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, daudaun ne'e ai-moruk pursentu 71 stok out iha armazén. Ho problema ne'e, jornalista tenta atu konfirma direta ho Ministra Saúde, maibé hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru, Ministra Elia sai fali husi odamatan sorin. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.